Parhalado manomu-nomu haroromuna di bagasan kebaktian Minggu Sadarion, Minggu Pasa Pelutuluhon Dung Trinitatis, 14 September 2025. Tapuji tapasangat madebata marhite topi ni Minggu Sadarion, las niroha di hamumula ni anak nama gue, marede mahita. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Nunga tibuhian di ida rohaku Jahoba, ninna ibanado haholongon saliling-liling na hubahen makka holongiho, dibaheni hutaiti ho marhite-hite dengkan basa. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata nasangap jalan nabadia, diramoti jala diri gom-gomi hodo huriam marhite-hite todimi, dibaheni hupangido hami nuaing tuho, lehon madihami roha pangoloyon,
Samarlas niroha hami mangulahon na nidokmu songon pangului di anak tu amana. Sai pararat maharajaumu, jala sai tabai ganuk ari bilangan ni aka na porsia diho, asalam tarbarita guarmu nabadiai, jala dapotan hanguluan hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dehita. Bubuhan madiriku, Tuhan hibul Tuhan. Ayaw do tinubusmu, umbain tarbay dawo. Magalang marohaku, di son managama. Tatangi homa pati ni debata di minggu sadarion, imana tarsurat di pati parjolo sahat rodi pati pasapuluhon. Pati parjolo, audo jahoba debatam ninna debatata, dang jadi marakup ahu bahenonmu debatam. Pati napaduahon, dang jadi ganaomu, jala dang jadi sumanommu, manangahana di Banua Gijang, dohot na di Banua Tongaon, rodi na di bagasan naik na di toruni tano, ianggo tunggabe si sobbaon manang siuluan. Pati na patoluhon, dang jadi dohonon guarni debata ianggo soture dalanna, ay hona uhumna dosogot aka na marsineang ni guarna. Pati na paupaton, ingot hamuma pa badiahon ari minggui, di naonomari ma ulahamu nasa silomu, alayanggo ari papituhoni ari paradianan ni Jahoba debatam doi. Dang jadi ho mangula anggo dina sadari manang anakmu pe manang burum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom buru-buru, rodi pinahanmu, rodi isi ni hutani halak pe na mangebati hutam. Ai di naonomari do di toppa debata, langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina. Dungi maradiat doibana diari papituhoni, di bahenido ubahen na di pasu-pasu debata Jahoba, ari paradian nai, jala di parbadiai. Pati na palimahon, ikon pasanga pemudo na torasmu, asa martua ho jala liling mangulu, di tano na nilehon ni Jahoba debatam diho. Pati na paonopon, unako mamunu, pati na papituhon, unako mangalakup, pati na pawaluhon, unako manako, pati na pasiahon, unako olo makatidakon hata na sotutu, maralohon dongan jolma. Pati na pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongammu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni dongammu. Manang naposona bawa, manang naposona buru-buru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni dongammu. Behapat dok ni debata, taringot tupati na sapului, odo, audo Jahoba debatam ninna debatata, pargugo na sohatudusan jala parimas,
si luluhon dosa ni ama-ama tu pinoparna, rodi sudut patuluhon, rodi sudut paupaton, pinopar ni akana sugo rohadiau, alaya si rohaku di akana maribu-ribu, akana marholong ni rohadiau, naso mangalosi patiki. Ido saatna atong rap mahita mangidogogo tu adopan ni debata, lau mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargugoi mahami, mangulahon nahombar tu patikmi. Amin. Mari dehita. Tato poti madosata dia hadapan ni debata, martang yang mahita. Ale Tuhan debata, amani Tuhan nami Yesus Kristus, hodo debata pargugo naso hatu dosan, sitopa nasa na adong, paruhum na tigor, na manguhumi jolma manusia, narodo hami tujolom manopoti dosa nami, akka nahu ulahami marhite sian pangalosyon nami di patikmu, ima marhite sian tubuh-tubuh ni rohanami naroai, nang sian pakkatayon nami nasoture, rodi pangolyon nami dihisap-hisap ni rohanami. Natamasi tutudo hona uhum hami ala ni dosa nami alay natar sol-sol bagi do hami nuaing ala ni asi maroham di hami ali debata nami, pardenggan basa jala para siroha doho, ala ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Sai sesama dosa nami saluhutna, jala suruh matod di parbadia turuhan nami be, asa tarbahek kami manguloiho di bagasan hati goran, dohot habadiaon, gabe sahat hami tu hanguluan na sora suda, na pinarbaga-bagam di akka namorsia di anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tabegi mabaga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosata. Para siroha jala pardengkan basa do jahoba, labat tarimas jala para siroha godang. Dang dibahet tu hita hobbar tu akka dosata, jala dang dibaloson tu hita hobbar tu akka hajatota. Songon asini rohani ama-ama mida akka anakna, asini rohani Jahoba di akka nama kabiari ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Mari dihita.
Ai ditanda homu wali, nama bausian Golgatai, sian atas silang di sini, nama kau berdosai, nang balga dosa sengi, disalbui dosa minangolu, nang mogodo Tuhan mi, nungasau di lisaton musuh, ias doni bay, rohaton nuai, Yesus do paronang nisi, diburi nuaing rohaki. Lung na cini danoni, tuhaki di hobi silangi, tumpuk jema Yesus ki, dang bolok pakokop na disi, lama ngaborus tusi, asa malung di sirohaki, holan mudarni tuhaki, boy murias pengas tondiki, ias toni bay, rohaton nuai, Yesus do parmonang desi, diburi nuaing rohaki. Tabege mahata ni debata turpuk epistel di mingguta sadarion, imana tarsurat di Jeremia bintu tolu, mamuka sian ayat 14 sahat rodi ayat 10 lalu. Tajahama marsika sorin. Sai mulat mahamu ale akka anak namar baliki ninna Jahoba, ayaudo haraja amuna hian, jala ala pokku do hamu sahala sian sadahuta, jala dua halak sian sada marga, jala togi honokku do hamu tusion. Jala lehonokku Tuhan, aka permahan, ombar tulomuni rohaku, jadi marpa beneton jala maroha nasida marmahan ham. Dungi masama yadung torop jala mabue hamu di tanoi di akka arisogot, ninna Jahoba, dangbe dohonon ni halak, poti parpadadan ni Jahoba, ay dangbe tubu di roha di manang ise, manang paingot ingotonna, jala dangbe lululuanna manang bahironna na asing. Waron ni halak ma Jerusalem ditiki nasasadai, habangsa ni Jahoba, jala marpungu tusi sude akka perbegu, tuguar ni Jahoba na di Jerusalem, jala dangbe pahiton nasida, hatakko muni rasa nasida nasjati. Diaka ari lahoma pinopar ni Juda tu pinopar ni Israel, jala rapro na sida siantano na di utara tu tano na huturpukon tu opumuna mabahen teananna. Ido sahatna martua dona tu mangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amin. Mari dehita.
Yesus maringan dia nunga sonanga untung damero hati dung Yesus maringan dia dung Yesus maringan dia dung Yesus maringan dia dung nasonang doa dung tu Yesus Allah dung Yesus maringan dia au naliluhi yang dah bosan muloki dung Yesus maringan dia nungasai dosaki di bainmu danai dung Yesus maringan dia dung Yesus maringan dia dung Yesus maringan dia dung nasonang doa dung tu Yesus Allah dung Yesus maringan dia Tahatindakon maha porsiautai, songon na hinatindakon ni dongata saha porsiaun di sandok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama parbugo na sohatudusan, na tumur palangit dotan. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, imana timbuhon di si Maria, nagabegabia siaton di parbadia, andorang soha bubuhan ido tuhata na tumaun na bernit di panghumon ni silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinar silam na tuat kubanua toru dong ditanum na mulak manggulu di hari patuluhon na manai tu surgo lahundul tusiamun ni debata Jahoba na manai pargogo naso hatu dosani di sima ibana paima mulak sogo tutanoon manghumi halak na manggulu doon mate au porsea di tondi parbadia jaladong sada huria da badia huria hatopan ni halak Kristen akan da badia dohot di asesaan dosa dohot di hatayin amandong mulak na malus sobut dabin ni halak nang mate dohot di hamduan na sora sudah amin.
Titing Namaragam, Minggu 10 Tolu Dung Trinitatis, Minggu 14 September 2025. Horas, selamat hari Minggu ma di pasahat huriata Tuhamu. Tuhamu amanami dohot inanami, na baru ro marminggu di HKBP Pekanbaru. Tuhan debatama namandongani hita di parsaurata di Minggu Sadarion. Warta umum, nasorang, di hari Selasa, sia September 2025, nunga di basa-basahon tuhata sada dakdanak boru, di keluarga ni amata te manurung, es boru si hombing, alamat asrama Brimob, Jalan Kiai Haji Dahlan, sektor Pintu Angin, Sukaterus. Hipas do dakdanaki suang songoni natorasna. Titing marbagas, tikting paduahon. Naeng manjalo pasu-pasu perbagas sonma, Daud Priyanto Siregar, anak ni amata Evangelium Lindupe Siregar Nahinan, tubuni inata Sintua Lasria Boru Manurung SPD MM, maringanan di Jalan Kafling Pagarjati, RT 15 RW Sada, nomor 15, Huria HKBP Ujung Menteng, Resort Ujung Menteng. Dohot Oroan, Nancy Rosalin Manurung, Boroni Amata Hotman A Manurung, Tubuni Inata Rosmayani Boru Tambunan, maringan di Jalan Wira Swasta nomor 20 Sia, Sektor Arengka Indah, Huria HKBP Pekanbaru, Resort Pekanbaru. Di Pasu-Pasu di hari Sabtu 20 September 2025 di HKBP Pekanbaru, Resort Pekanbaru. Masuk pukul 10 WIB. Konseling pranikah di hari Jumat 10 Sia September 2025 maringanan di ruang konseling masuk pukul 10 WIB. Ruas Natamba, Memuka Minggu Sadarion 14 September 2025, Tamba Ruasni Huriata, keluarga ni Amata Rudi Pangusoran Tanjung, Romauli Boru Simamora, Rabdohot Tolu Dakdanak, Pida Sian HKBP Sumbersari, Resort Sumbersari, maringan di Jalan Pesisir Gang Hiu, belakang PT ACI, sektor pesisir Rumbai. Namonding, di hari Sabtu 10 Tolu September 2025, nunga jumolo marujungolo inata, Nurmaya Pakpahan, Opung Rahel Boru, umur 76 tahun, maringanan di Jalan Petala Bumi, di Penogoro, Sia, nomor 4, sektor Komplek Gubernur. Minggu Sadarion di Patupa Huriatado Perminggon, masuk pukul 10 Sadawib di Jalan Limbat, Perumahan Limbat, Mas Residen, Blok B Sada, Labu Baru Barat, Nani Uluhon ni Guru Manahan Simangunsong. Tuhatama namangapuli sude keluarga na tina dikona. B. Suara Koinonia. Pakobasion. Pakobasion di Minggu Sadarion 10 September 2025, Namar Jamita di Parmingguan pukul Sia, Dohot pukul 10 Sadawib, Pendeta Haince H. Simanjuntak STH MM, Pendeta Resort Eben Ejer Sisoma. Berita Sekolah Minggu. Sekolah Minggu Ceria. Seksi Sekolah Minggu Patupahon Kebaktian Sekolah Minggu Ceria, maringanan di Bagasan ni Tommy Dohot Lydia Sihite, keluarga M Sihite Boru Banjarnahor, Napatupa di hari Minggu 14 September 2025, pukul 10.06 WIB. Maringan, Jalan Riau Gang Geliga. Tasosoima Yana Kota Sekolah Minggu Padang Bulan, Maliate. Program Seksi Sekolah Minggu. Seksi Sekolah Minggu mengadakan perlombaan ajang bakat anak sekolah minggu dengan 2 kategorial lomba, yaitu Lomba Solo Pop Rohani, hari tanggal Sabtu 20 September 2025, jam 15 WIB sampai dengan selesai. Tempat Gereja HKBP Pekanbaru. Lomba Iringan Musik Keyboard Sekolah Minggu, hari tanggal
Minggu 21 September 2025, jam 15 WIB sampai dengan selesai, tempat gedung sekolah minggu. Mari kita dukung dan hadiri kegiatan sekolah minggu. Pandidion Nabadia. Minggu Sadarion 14 September 2025 di Patupa Huriatado Pandidion Nabadia tu ianakon ni Huriata godangna 5 halak. Tamu Huria. Minggu Sadarion 14 September 2025 rodo tamu ni Huriata Ima HKBP Sisoma Padang Sidempuan Resort Eben Ezer Sisoma Distrik 1 Tabaksel Sumbar. Ima laho mangalului dana tu pembangunan gereja HKBP Sisoma. Alanii di buan nasi dodo marhite bajar, gula merah, dodol, salak, laho si jualon nasida tuhita, dalan mangurupi nasida, tajalomai dung sipul permingguan. Amplop Distrik 22 Riau. Minggu Sadarion 14 September 2025, Papungu Amplop Distrik 22 Riau Dohita, laho papungu dana tu tanggap bencana, dohot operasional Pokja Distrik 22 Riau. Seksi Lansia. Di hari Selasa 16 September 2025, senam osteoporosis masuk pukul 7 WIB di halaman Joloni Gereja, memakai baju olahraga warna kuning, dilanjutkan ibadah dohot latihan kor. Verifikasi keuangan resort dan distrik 22 Riau. Di hari Selasa 16 September 2025, di Patupado verifikasi keuangan di HKBP Resort Pekanbaru, maringanan di Konsistori Lama HKBP Pekanbaru, masuk pukul 10 WIB, jala di Torusonma di hari Rabu, 17 September 2025, patupahan verifikasi keuangan HKBP Resort Pekanbaru, sian tim verifikasi HKBP Distrik 22 Riau, maringanan di HKBP Distrik 22 Riau dimulai pukul 10 WIB. Gotong royong seksi AMA. Di hari Sabtu 20 September 2025, di Patupa seksi AMA 2 gotong royong di Kompleks Gereja HKBP Pekanbaru, rap dohot ruas AMA, na adong di Ganup sektor. Nah di koordinir seksi AMA, dohot di koordinator AMA Ganup sektor, mulai pukul 8 WIB. PHD Seksi Paropuan Huria. PHD Gabungan Seksi Paropuan di Patupa di hari Senin, 22 September 2025, masuk pukul 14 WIB. Nagabe tuan rumah Ima Sektor Arengka Indah, Laos Patu Begehon Ende Pujian, Sian Sektor Arengka Indah, Sektor Padang Bulan Sada, Sektor Pandau Permai, Kor Ina Maria, dan Kor Padus SPH. Dungi sipul ibadah di Toruson Mamuse Seminar Kesehatan berjudul Rahasia Kulit Sehat dan Cerah Alami. Nagabe narasumber Dr. Lydia Septina Pakpahan, MKEP, SPDV. Priyama Parupuan Huriata Mandohoti, PHD. Ulang tahun, tusude ruasni Huria namar ulang tahun hari atu tubuh, dohot ulang tahun Pardongan Saripion, sian hari 14 sahat rodi 20 September 2025, Parhalado HKBP Pekanbaru, pasahaton selamat ulang tahun ma dihamu, hatan di debatama sian Huriata dihamu, na niasini 2 Tesalonik tolu ayat tolu, alai haposan do Tuhani, patubuhon na do rohamu, jalaramoton na dohamu, maralohon najahati. Tatangihon ma ruasni Huriata namar sahid, na di rumah sakit dohok na di Jabu, songon na tarsurat di Titingon. Anggiat ma di dauni Tuhan parsahiton nasida. Songoni ma tikting di minggu sadarion, Tuhan tama nama masu hita.
Mari dihita laus tapasahat pilihan sadaa sadabi.
Dami di batana sumurung sian saluhut na roha. Ima na mga ramo tiyak kateati do pikiran muna di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Horas madihita. Barita na ulihatan itu hatta tuhita sadaryon. Ima na tersurat di buku di Evangelium Lukas bidu 15. Mamuka masyan ayat 11. Saha tutulu puluh dua, anggo ala angkola songo di do madok 11, tutulu bolas, 14, 15, to 17. Alai hitajaha ma parjolo asa murah mu mga tusisian ayak parjolo, saha tu ayak patuluhon dungi piasa masuk tutur pukon. Sudi hamu mga leorohamu asa teruli hamu pasu-pasu marhiti hatana. Ujahaw ma. Dungi di pasolot torop akka si jalobeo doho si pardosa dirina tu ibana madok tu Jesus. Laho tu mangion hatana. Jadi marmungu-mungu maka parise do si boto surat. Ia hatana sida dicakonodo madok dicakot Tuhan Yesus sodo. Akka pardosa. Pola sa panganan ibana doho nasida. Gabe di hataud ibana ma madok Jesus upamao tu nasida dia may turpu jami taon ujahaw mamuse di dok Jesus ma jadi ni nama muse adong madua anak ni sahalak gabe dua arwah keluarga onetong ya dua anak na gabe di dok siang giani mama madok amana amang lehot tuau sinamot manak sadia tohapi jala disagio matunasida panamotani dak pola piga dan nari di papung siang gani masaluhut na dungilao matuluat dadao disima di paswasayo sinamotna paololoi hisapna dung di pasuda saluhut na masa mahaleo potr di sana saluati jadi doho may mana mamuka rapar. Jadi lao may bana mahiyadu tu saha sadahalak pangisi ni luati gabe disuru maibana tuladangna marmahan akababina. Disakapi rohana do manggohi butuhana lakati idahan ni babii. Alay da nga dong na mga lehos sa tu ibana. Dungi di pasuang marohana tu bagasan nin nama torop ni halak di gaji damang akan nalobiat di idan ang goaw mate ma atura paurodison. Hehe may mana. Hehe maaw lau madapot to damang dohonok kumatu ibana. Ale amang namardosa duaw tuban wagijang nang dopako. Dakta mabiaw guaron anakmu. Bay maaw son anak gajiam musada. Jadi hehe may mana manopo amana. Alay daw do pe imana. Nung nga ditata amana ibana. Jaya di asima rohani. Marnida ibana. Hato maditomu. Di haul. Jala di umma. Gabi di do anakim mamaddo imana. Amang. Namardosa dua tuban wagicang nang dopakko. Dakta mabiaw guaran anakmu. Alenin na amay mamadok na posona. Haru buak kamu mabulos na dubenggan. Selini hamu maibana. Titim malehok kamu tutangan na. Do sipatu tupak na. Jala buak kamu ma anak di lobu na pinamomoki potok kamu may. Nahing mga kita marlas ni roha. Ay nang mati do anak kokog gabi mangulu. Nang mago ibana gabi cupang muse. Jadi mamukka marlas ni roha ma nasida. Alay diladang dope. Anggo anak na si hahani. Dak si hada sutuk salah no kamu. Jadi dinaroi mana dumonok tu bagasi dibege ma ede do perhinaloan. Gabi di cuma sahalak na poso di pamanak ma manang di dia na masai. Jadi nin na mamaddo imana nung ngaro anggim. Jala dipotong amang mudo anak di lob na pinamomoki. Alahi pasi madamulak. Alay nin na alay pangarimaso may bana. Dangolo bongot tujabu gabi ruar ma amana mga poy si hahanon nakin. Alin na mga lusi amanay. Nasa leling hupaw-loloy ho. Dangdung huawloasi pati mo. Dakya diloko habing sada tuaw. Asa marlas ni roha aw. Do akadong aki. Hape di siro anak mi. Namadok siyang gani. Namamodot
sinamo mi rapdo baru-baru na jahat gabi siat todo di imana anak nilobu na pinamo moki ala di do imana ma ala di do matibana anaha totong doho rap doho tahu jala di hodo sa sude na diyawi alay patuk do pamasaw las ni roha dohot pariyayaon ay nang mate do ang gimon gabi mangolu jala nang mago di mana gabi jupang. Ado na buta ko pa muna na kisah turput jamitain. Banyak sekali pesan moral yang merubah mindset orang Batak akhir-akhir ini. Kita kaitkan aja nih sama orang Batak kita. Dapar jolo nak kenidok ko nadong ma sada ama dua anakna. Si Haan dohot, si Anggian. Tapi anaknya yang paling kecil ini meminta langsung bagian hartanya kepada ayahnya. Dijauh disebutulnya nadang boyon. So jolo mate among nadang boy mana majalo bagian ni hartana siya namok na. Ikut jolo mate. Hape nang Rosi Anggian Pitori Pangido. Molo dialak Jahudi itu penghinaan kepada orang tua. Dos dotang yang nih harumati manyanon astorilian hartaku indah. Betul. Itu pernah saya saksikan ketika saya masih melayani di satu gereja. Tak usah saya sebut. Tapi boleh aja nanti Bapak Ibu tahu itu. Asal martangia ngau ala ikut didokon ikut ingotom muda mang manangnya kono daina saya hutangnya kon leo magajang ni umur do hai pason na ada asal saya manangnya koni itero anak-anak Pak Pendeta jangan lagi diduakan lah Bapak dan Mama panjang umur kenapa iya panjang kali kapalan nanti harta ini sama kami nih mana betul itu betul dibilang anaknya iya. Alay na ning dohonon ni turput jamito sada dihita amang inang ingot. Nakit di calo siang gani babagian na siya babong na. Akatano do akahabing do di ipagadis mon gabi di wakebeng laoma. Ini sering juga kita sudah mulai kendor. Orang Batak itu sudah mulai salah. Ingot edenihita. Anak kokido hamurao diau. Itu artinya orang Batak itu investasi pendidikan daripada harta. Ada yang ngagodak kita investasi harta itu akan nakota daripada investasi pendidikan. Dak sumabe do hatay naman ede naman do anak kokido hamorao diaw. Ang do cerita amang Roma jo hamu manangyak ko jabut tanong nga besidong dibangunin na. Iyo. Nipikir saya dapin ng tulu. Torturia tolu jabonin na. Otus yang tu si nomor sada mang. Otus si nomor dua. Otus si nomor tulu. HP nak so tamat do PSD. Na tulu anak non. Basa pitor di beko jabunin na. Nak so binoto mga kari tu jolo. Cek na so hasiyaw sudi na tulu-tuluon. Idi jabunyonin na. Merdala maarit tokan. Nang ino. Roma may anamuse. Katohoron na kodok ko niya mang. Barwa. Bah. Tak kasih anak dia bang, idenya baca bumina. Sering kita seperti itu. Lihat, Soros, Bill Gates saja orang kaya di dunia ini tidak wariskan sama anaknya $1 pun uangnya. Lului dihoin dan di mana anak naik. Soros dan itu tadi. Terlebih hamuna terdiri. Investasikan anakmu ini pendidikan spiritualitas daripada harta kamu berikan kepada anakmu ini. Iya. Ingat itu orang Batak. Songon na magon, mago may mana, harta no mabuan ni mana, mau ijaloy mana. Ini juga banyak ini nakinani gabaran ni somada pardosa do nakinanon anak si bungsuan nakid. Dangolot tong imana, dangolaw, diatur-atur raw dijabuin na. Banyak seperti itu. Banyak juga orang pindah jemaat, pindah gereja karena dia tidak setuju dengan kebijakan gereja itu. Dia tidak mungkin seperti yang diinginkan. Ay di garejon iko dang persepuluhan. I garejon iko madok na sitong. I garejon iko nadok siara sanyonin na. Ujung na. Di saloma surat pida asa tu gareja. Ini terjadi di tempat kami yang manginang. Betul. Iya. 4 tahun saya melayani siswa lebih kurang dari daerah ini 550 km di arah Tapanuli Selatan, dekat dengan
gereja HKBP Sibaruang yang pernah juga membawa timnya ke sini meminta bantuan kepada kita. Betul. 4 tahun yang lalu saya itu masih dipaksakan memberkati orang 16 tahun, bahkan 15 tahun. 5 tahun, 6 tahun ngamuli di sini. Ida bana moloro hamu tu tanto mi manat tamu molo yere kamu here marumurung 35 jo. Iso joho ito inna. Olo di songgak ko. Aha, ito. Ngamar pahopwa udahin na. Betul. Iya. Kami udah sangat banyak di situ. Iya. Sekolah nggak tamat SMA, tapi titel MBA, marry by accident. Betul. Banyak seperti anak hilang itu tadi. Aidang botong di gereja HKBP songoni. Ujung na, tu gereja mahami lawin na. Atar songoni gambaran ni jol mape akarwa sarong na si songoni. Ido, anak gudang atura di HKBP onin. Dang olah diatur. Ujungnya pindah jemaat. Ido, ikut delianon inon. Ala anak tunggu dotong HKBP. Ijo macalo sura ngaberes teh pilihat tahun minna asing-asing HKBP onin. Terpilih tahun ni sukunin na tong. Kan memang karena banyak orang yang tidak mau lagi diatur seperti anak ini tadi. Ujungnya dia minta, lau mau amongin na. Ahama terjadi kepada anak itu. Apa pesan moral yang terjadi dalam kehidupan anak itu? Daksa dia lelengin nak nani siang jani itau mana hacit duk sudah hepengi dangadong bedongan anggotiki isi hepengi ketua ini tok di mana kan horas ketua kita pelak batak songoni do. Molo di gereja molo mamore mana oras ketua nami no ninna ale molo so dambe duk pesiud no sambe hebeng na ido dambe ketua ido eta tusanin na lain maparjolo inna do anggoti ketua sudah ditamu imana petos songoni do tiki godak kabeng nai ketua tadon ninna dung marpogos tau ma ibolok ko memana na macik nakin ani mana nakin ahamai. Memang nasongoni dari Tuhan Yesus nakin upar-upamani. Menjaga kapinahan namang babi do. Beda do pinahan beda babi. Molo pinahan lobo di lobo bolo babi. Nasorong lobo na. Ido. Neng mangan ni manen na. Lapar dia. Nang yalang imana dahan ni babi. Idi lihat dong. Idahan ni babi ipe. Dang nang ko delean. Saset dok tu babana. Idahan ni babi pedang delean. Apa pesannya manginang? Hati-hati bila Anda dikendalikan oleh harta kekayaan jabatan yang lainnya. Tadinya sudah enak jabatan. Gaji sudah besar. Tapi kok pilih tidur di prodeo ya? Iya kan? Tadi sudah dikasih jabatan menteri, wakil menteri, bupati, wakil bupati. Tapi lagi masih mokus, ujungnya modo media, di prodeo. Tadinya kau enak tidur di spring bed, harga 40 juta, tulang punggungmu bisa lurus. Tapi kau harus pilih tidur di penjara itu tadi. Itu dikendalikan harta dan jabatan itu. Songon itu simbolis. Songon namar pinahani. Ido, anggo pinahani ka sa mulai geleng ibaridi. Amang sibur magoda ko ina ngamalain na. Sapit to anak na pe mulo marngi pinahanon. Beren jo biabiti na sulit domangan na pe nang anak na siya turehon. Ido, baru dung balga babion, nang ido kan ibaridi, idok tu babi. Hoda dapat tabar dok Natal, igadis. Gitu iblis bekerja untuk kita. Awalnya yang senang-senang dikasih. Yang bahagia-bahagia dikasih. Apa mau kasih? Di endingnya itu kita dihancurkannya. Baru dong dibotai mana manakin. Ipas tak ma si majujungna. Ngau toha wape. Basa. Ijabuni bapakku. Lobi-lobi yang idahan. Au disodang mangan apalah idahan ni babi. Ingat, orang yang tidak mau diingatkan dari awal dan jatuh. Tadinya dia di keluarga terhormat, tapi karena sesuka hatinya di bawah keluarga, di bawah standar babi.
Lebih penting babi itu makan ina perpinahani daripada kau manusia si jaga pinahan. Ingat itu. Baru apa dia yang dilakukan tadi siang giani? Sadar. Bertobat. Ingat amanginang. Untuk bertobat pakai otak. Ada unang muruk kamu, betul. Ise naso bertobat, nasa dong do utuk nih, itu maksud tuh. Ya. Orang yang bertobat itu pakai otak, dia sadar. Anong do hitaon? Nang ido kan, ngai gotil tuhatta. Nang ido kan, ngai tucak tuhatta otik. Ibai mana marsahit, manang nai songod dalan na, ibai mana kecelakaan. Pedang tong martangiang, dang rotu gareja. Ima nasa utuk-utuk na. Ikaw merefleksi di mana? Betul, ada orang seperti itu. Tapi ini gambarannya tadi. Ngamar dosa beahong. Dopak banua gicang dopak. Muban nama ahong. Iya. Mula may mana nak kinani. Apa pesan yang bisa kita dapat tadi? Yang pertama, pertobatan membutuhkan otak. Itu yang kami lakukan di Sisoma ini. Hurian ni inang diakones, urus Diana Burhutapeon. Betul, tanya sama dia, saya itu tidak tanggung-tanggung bekerja di HKBP Sisoma itu. Istri saya ini baru Lasmas Yanipar ini dosen di UHN Medan. Terpaksa harus kami ambil jarak 500 km. Inang pendeta ini kadang nyetir sendiri lewat Parapat, Harangan Gajang, Pahai, sampai ke Tantom itu 500 km nyetir sendiri pulang balik hanya untuk mengajar anak-anak kursus bahasa Inggris dari semua denominasi gereja dan agama-agama yang lainnya. Kita tidak tanggung melakukan itu. Akhirnya berbuah kami 7 orang sudah kita berangkatkan kuliah dari keluarga orang yang tidak mampu. Lain sekolah yang untuk STT 2 orang tahun ini. Ima anak ni inang diakones odo. Dong do honom mate anak mate kan? Ido sinando kan? Do bapak na di sono situa amang tading si majutak. Heran semua. Boy sa Sisoma masuk sekolah padita. Boleh. Saya bawa anjing amang inang. Ada anjing saya Brio di mobil itu mulai dari jam 6:30 dia di situ niku. Ano naman sumuruk kita, saya ulok ko doy. Anjing apa ini Pak Pendeta? Anjing kampung ala ilo motoku. Nggak mungkin ini anjing kampung Pak Pendeta. Ini golden ini. Ini retriever ini. Enggak anjing kampung ini, anjing kampung biasa. Motoku songoni anak kampung tapi tidak kampungan. Anak Sisoma walaupun kami kampungan tapi kami bisa menerobos lini-lini kehidupan sampai ke depannya. Tadinya mau menikah 16 tahun, sekarang kuliah. Tadinya kita buka les bahasa Inggris ini 5, 7, 8, 9, 10. Akhirnya murid-murid inang ini sampai 50. Dari Tantom kurasa pertama di bumi Tapanuli Selatan itu. Mengadakan lomba pidato bahasa Inggris, Natal bahasa Inggris, Pasca bahasa Inggris, Parheheon bahasa Inggris. Sudah halaman mereng, Sisoma masih dulu ki. Ya, pidatonya lihat Facebooknya. Anak-anak kami itu udah pintar berpidato bahasa Inggris. Allah hudok ko tu nasida, dangolau mula tu tanoma tu Sisoma dok tano to banganon bolo di udako neng muli dok manguli. Alekun dangom mudau amang jumpa kita yuk. Di mana? Di kantor gubernur, di kementerian, di bank itu. Mula mula tu Sisoma dok, homa mangalang dodak miniku. Saya mau anak-anak itu harus kita ketemu di tempat yang betul-betul kamu boleh mengabdikan diri. Itu transformasi yang dilakukan tadi apa udok anak ini. Investasikan kepada anak pendidikan. Yang mau dibaptis anak pertama, ingat, aku banyak untuk membina mental orang tua, terlebih untuk anak-anak mulai dari sekolah minggu remaja napasobulu. Kalau anak pertama pintar, anak kedua itu macam si Hahani ini nak. Mula didokon ibereng bapak na, oh baguslah nak, bisa kau masuk ke Undri, bisa kau masuk ke USU. Anggona si nomor 2 tu ITB piabu itu, tu UI piabu itu ini mana? Ido di si, cemburu di, alai holag gagal anak siak kangani, do si patanak padua do patuluhoni, membina anak itu seperti itu.
dan ayahnya dan ibunya. Songo nama jual cimut, nama nano macimut akan terdidion. Danak hamu akan terus na. Molo di tano puat cimun nasa tibo niti yang ni mikon, nasa itu tibo niat cimuni. Ale molo di bekoti yang niat cimun, sahak sa tibo ni tower jakiton ni timunido, sapitu sa tibo ni tower. Ingok mai, anakmu ini kasek kosong. Aha di padokko di ho di jabu, dia kumpulkan di library otaknya itu apa yang dia sebut. Ingat, kasek kosong. Makanya jangan sampai hilang anakmu itu tadi. Iya. Tak boleh orang tua madok. Ba mamang di hari guriata sunatuwin na porsyonna. Gabelau tu gareza na lasing. Ingat siyak kono tungguan ni sogot. Horo na paliluoni. Ida bana mula di HKBP mula dong nahonaru permahano pamicang ida maka tidak ko kaporsyaon. Bapak do omak na daw di picang. Serius bagi orang tua menjanjikan. Na ulo do mangazariakan na komodja lama manurui mana marguru tu huria protestan. Olo imu. Kalau dia lari berarti kamu yang berdosa. Jangan sampai hilang anakmu dari tanganmu. Tapi itu harus kamu janjikan kepada Tuhan. Maka berikan investasi iman, pendidikan dan spiritual. Jangan harta. Makanya anak-anak kita ini sudah banyak yang terancam ini. Sodang go DP boto majah manang dia ngaitiok handphone, ngaitiok tablet. Na malasan ka sipatan na torasonat dong. Anaga orang namang gabi nilai amen na ale omat na pedo mar Facebook do. Itu dang namang ulama nangaha. Hanya kita mengalihkan pekerjaan kita kepada teknologi. Itu tidak boleh. Iya. Di Sisoma itu saya benahi pekarangan gereja. Anak-anak tadi yang memegang handphone dambe. Melewat inang pendeta ini. Istri saya ini. Marbola kasti. Marbola. Ali segay magareja si pata. Sega petu Tuhan ini. Asal mikirip waktu pakai baru. Mangalak mesti dadana tu sini. Kurang betul. Segay. Yang penting anak-anak itu di gereja. Ay songoni dohami amang. Saya hari Minggu songoni deba di huriatay. Jam 5 sore, nakok matu gunung, hari Jumat pemulak, nang lihat turehon anak-anak nih. Iya. Saya untuk yang dibaptis, karena yang pendeta nanti yang baptis kan. Iya betul. Kami ini belum punya anak, 19 tahun. Kalau sama inang pendeta istri saya selalu berdebat. Baru dana tena ido. Abang dikiri pot tu si somon. Ena gudang do natoras tak kasih, adang ibu tu mangazaria dan hita magabi natoras na niku. Anak tadu niku. Napola dia lulu roham niku. Dan kalian juga orang tua banyak. Tadi anak itu aku berdosa. Sadar dia aku berdosa. Tidak seperti si Hawa mudalnya. Ay boru-borui do nama ngalean. Sadar dia dosanya. Kita ini banyak ngaku. Ay nasongono nya dotong inang padita banagabi songono kami. Tidak sadar dia. Saya yang berdosa. Dopak damang doh natorasu. Una kamu na natoras. Horo tong horo mangacari. So daw koro mardosa. Una pula tunggalikot tu dongamu. Tu suamim do tu istrim. Iya. Kalau pertangyangan bawa. Tapi nanti terlalu keras. Memang agak selalu keras saya kok bairo. Iro, basarang rohamu memang inang pertangyangan, mamang majaga danakin na. Basarang rohamu permingguan ina majaga danakin na. O gabi ulo daw sipata martangyak Tuhan, basa dileko danakon, buat mau nagabi soro di mar minggu do pertangyangan niku. Betul? Iya. Jangan kamu punya anak. Tadi saya tidak punya anak, tapi kamu tidak boleh beribadah. So tung gabi balik tangyang na Tuhan nga 2 minggu keluarga ni siya turi si majutak si hanodang gobe partangyangan ala nung nga sorang danaki atok sa dario tuad buwan danaki asa mula amatay do inatay. Jangan pakai alasan, tapi kalau betul-betul memang karena sakit yang lain jujur, tapi jangan pakai anak untuk membenarkan dirimu. Betul. Iya. Narhone ala perpakabun karas macam itu nina. Perpulin na penot tabo ending na. Iya. Baru setelah pulang anak itu tadi. Lang mula dan laki mulak. Dia sudah pakai otak dan sadar dia punya keberanian. Untuk orang berdosa harus seperti itu.
Jangan seperti kita di HKBP bolak-balik dalam rapat pendeta selalu dibahas. Ngabo ito ngamang molo manopoti akan nama ketidak akan nama manopoti dosa tu gereja. Unang mamang dijolo dibain, unang mamarageda. Inna idi betabain ibili perhobasan inna. Ang unang jojong madigudulan nena manarong nam sinamadokon. Unang medena amang semula medena marulo-ulo to dikinya cek nasing main na kan itu. Ay basa rong golo jojok kamu si may lamang. Basta ko zola romasa malu amangin na tiki mangulaw dosa sumaila ho. Kalau saya pribadi kepada kena itu saya ini ng pendeta kini kan mantan preses itu. Kena kami juga bahas itu. Tak setuju saya. Tujuh loh asa hipal dosa mi dihiddat. Unak satu ngahud dosa mi na dihiddat. Jadi jangan bilang masa dipermalukan. Supaya ada contoh untuk yang lain. Iya, ala soboy so ala solo manakim mago. Atok tu gereja nasing mami hamang molosoni manak na magoy. Dangol diatur. Jadi gak bisa lauk kamu hak KBP. Ayo KBP so ngono daw corona salah, hodo na mago. Memang itu peraturan na. Yang go ang nomor dosa manopoti dia gedai. Itu asa buah, asa betul-betul saat anak itu tadi dia. Oke. Tak diangkat pun jadi anak. Yang penting balik. Daripada aku di bawah status babi. Anak gajiannya pun aku jadilah. Pakai otak. Yang gua dong mula dok kamu ang gua matamu na dang marminggu itorberi mabuhi ni. Tak ada otak. Namun ngabuhi di soni malukam. Iya, orang yang tidak berubah itu yang tidak ada otaknya. Iya. Apalagi berulang-ulang diingatkan dan dinasehati. Dung mula nak kenani, siad na daw do pe anak nai, isa na marlojong. Bapak nai do na marlojong, itu tak boleh. Di orang Yahudi tak boleh itu. Pantang itu. Di adat Yahudi tidak boleh orang tua mendapatkan anak. Ale, bapak nai do nakin, iberek siad na daw, itor dilubahon anak nai. Di haul, di umma, di bayi bajuna, di bayi titinna, di bayi sipatuna. Karena di adat Yahudi, jangan sampai orang tua mendapatkan anak. Itu mencemari kehormatan. Tapi itu yang diubah Tuhan Yesus mindset si boto surat dok parisenak kenani. Nagi jangan roham. Aturan na sabaris do hita mangaluli na magoy, gabi hita no maralon ni mana. Betul. Orang Batak kan sering seperti itu kan? Iya. Ikon nasay parumay mudok helam do parjolo manalepok ko mulo tabbaru do natal kan? Dagolo manalepon, au isuru pa hupum manang anak mo telepon macho ala basta gabi manalepon mana matong, mana do anak, mana parumanin namu. Apalagi mulo marsisesad dosa kan? Iya, sering kita gitu. Gengsi dong. Harga diri. Jadi masumu mama yang telepon istrimu. Wah, kiamat pun dunia enggak jadilah torna hita dong. Sering kita seperti sombong, ini dia. Makanya ada banyak tatanan budaya Batak yang dirubah oleh khotbah ini. Bawa nang tok pole bertahak ko, ilo. Nga di telepon parumami maktohodo parumami do helamina sala ngate. Sehat damu inang. Sehat. Tori mo museto mga lusit to kan, ilo kan. Ilo. Nga mga kamu, hapa na suku-suku na mo na, ali dia dua, ali opo si matuan na burjuan, iya lusi mo setok kan, iya, ali isong gak songoni, nang ito kan, ali itong mulong nga songoni, nga di telepon parumami, datanglah kau, datanglah, bapak pahupi itu sama suamimu, masak rendang aku, sasang aku netong, ikon itu dong honom muna, itu, apalagi ma, mulo song kita alak jawete, Anggola Jawa ahad di umma. Ahan ada di umma lek Jawa. Setta bilak si majojaki di umma. Anggo minta maaf alak Jawa ahan ada di umma. Ujung jari, mula salah si matua tu parumen nolo da umma, pat di si parumemu. Hancur ma da bapat di tanami. Anggo pola do mangumma pat ni parumai da. Bamardo mun ditanurara pe hitai ko pasti halus muna. Betul. Berat. Itu yang diubah Tuhan Yesus. Itu si boto surat do parisenakin. Nagi jangan roham. Alai ida ma pardoso nakinani. Tadda dirina.
neng silabung peau di ladang ni Bapak ki jadi. Tapi disesalkan Tuhan lah ahli Taurat nak kena baca dia sadadu ayat 2 nak kena ni. Sogo marohani si hahani nakin dak sihan. Sutungan non di rokok kamu memang kasihanot tersongonin lahamu. Si hahani sogo marohana nak kena ni. Au di son leleng dakya di leko diau manea sada lobu na mok apa yang ikut tu siang gian naso haseaon nang mabodu hartami dok na diai pola tu si beno mo pesta na balga muruk manak ni. Itu juga gambaran hidup kita terkadang dalam hidup ini. Iya. Kalau sama istri saya ini karena ada mungkin menurut tak pala pernah aku hitung sebenarnya tanah warisan opung kami luas di Bona Pasogit. Ne dia do tanah taison yang gina burni razon ni niku ne dia ni upatu di mana ne dia daging mido ido tanota siatan do omulak tak perlu ingat saya selalu setiap anak namar sigulut harta nina torasna masih 99% tidak pernah bahagia. Coba aja, mana tahu bercita-cita tidak mau bahagia? Iya, ambil aja harta bapak mamanya. Iya, tak pernah bahagia. Cari samamu. Karena kalau kami naman hamarangi soni do peparanyo pukon, buat dok kubur ni bapak omaki pe gadis ngodo somanga biho. Unak kotano ita bagi kuburan ni bapak omaki pedo opuk tei gadis dumenggak ko pe mga siya kuburan ni bapak omaki ni kupmulo tano odo luluamu. Jangan rebut, cari samamu. Ya. Nanti kalian bilang terlalu jauh kali Pak Pendeta ini. Sama istri saya bilang gitu dia. Aladang rong dana ihami. Mulo mati nya nita dulu 5 dokter sajom sebelum nah boy may buat ginjalhu, paruku, jantukku, dok mataku. Isi na ulo mamake ipake matusi. Marku bonokku tu kuburakku. Kalau jadi orang Kristen jangan tanggung. Kalau mau jadi hamba Tuhan jangan tanggung. Harus 360 derajat. Itu namanya unang dibereng siak kiri padita, siak kanan badit. Ibereng siya jolo badia, ibereng siya pudi si bolis. Si tua juga gitu. Kalau si tua sama kami tak boleh si tua kaleng-kaleng. Si tua yang handal dan oke, siap tempur. Setiap adik-adik saya yang saya bersama dengan pelayan saya siap tempur itu semua ditertempah. Ido amar mularong anak komunan lagabi padita. Mana pertohonan na asing, ikorela do, ikoneto nga munang mate anak mi. Molo neng leno mu baru mendaw anakmu. Gabe ripe mana persinoduk ni padita ikoneto nga muna anak minang mate. Ang kodang unak pola boleh neng mamoros yan anak uduk berum ke dokteran pengacara dok na asing na. Tapi kalau kamu dengan persi yang lain mulai pasti kolon anakmu gabe padita ikoneto nga muna nang mate anak mi. Dangan dong bi anak mi nang ipelek ko matutuhani. Manak tu dia pepe di mana tu rura-rura tu harangat tu banua toru. Urusan itu hani na madang bibiho intervensi. Wami sadala dua mi do ito konino. Iya, kalau kami ni tak boleh minta SK. Apa dikatakan Tuhan? Langkahkan. Jangan jadi yang cengeng. Sahali padita, saat tunamate bikon padita asa jamita ngoluniba tuak angginiba do nasinginak kinani. Tapi ini buruk. Seniornya kurang bagus. Tadinya juniornya kurang bagus, tapi abangnya ini juga kurang bagus. Juniornya itu tadi sudah mau bertobat, seniornya ini, abangnya ini kurang membuka mindset yang bagus. Kita seperti itu. Kadang yang hilang bukan yang di luar gereja sana, tapi di antara kita yang banyak yang hilang. Nagajang iton marpesta ng musyon ini atu nga sa day na imano na namago pinikir na luaran namago kan mangan do pen no mapasak dik de pe hula-hula ulos do pen na tokan nilo nagajangan baru odo hitam misalnya pungakur gudang do ipungakor perbadan hola manggulut dirijen hita no namago
songon nakinani. Senye tong do siang dia ni namago, hapedang naumago ise. Si hani do naumago, ho do naumago parisedo si boto surat. Unang dok ko nan namago, ho do namago, ina neng do ni Tuhan Yesus. Rendahkan hati kita, benahi diri. Jangan bilang orang yang hilang, tapi kita pun bagian yang hilang itu. Mudah-mudahan namang inang ada bajar di situ. Kami bawa banyak yang hilang. Di hutan Namion, hilang harapan, hilang impian, hilang semangat. Baru ini saya rekomendasikan berobat ke dokter. Karena saya harus punya semua. Telepon Kapolda, Kapolres, Bupati, Wakil Bupati, Camat, Lurah semua. Saya punya. Telepon direktur rumah sakit, aka dokter, ika punas. Ika asa sudena di Sisomai, mau merubat, memang tinggal telepon saya. Pak dokter, ini ada jemaat saya dikirim ke Medan, tolong, nggak tahu ngurus surat-surat BPJS, ini urusanmu. Siap Pak Pendeta ini. Karena 12 tahun saya melayani di Medan. Mudah-mudahan situa kita ini sembuh. Tadinya sudah kronis, infeksi ginjal, infeksi saluran kemih, infeksi usus. Tapi kemarin saya dapat dari informasi dokter, sudah Pak Pendeta, kira-kira 1 minggu nanti sudah bisa nih kembali. Nah, ya, mari. Kalau ada anak yang kita yang hilang, cari, doakan, bawa. Tapi jangan sempat orang tua yang hilang. Tugu geleng mi, manada, harajau mi. Anggo di Sisoma, edeni dak danak doi. Dak danak sekolah minggu do manget dion. Tugu bapak mi, manada harajau ni debata. Ino. Ibu to inang boru tapi adi. Yang gede ni dak danak. Tugu bapak mi mananda harazaon ni de, itu nyanyian kaum bapak ikon ido de honommu asolang mago. Nanti di akhir saya akan tembangkan satu lagu, satu nyanyian memang pulang tapi diterjemahkan ke bahasa Batak, Mulak, karangan pendeta Erastus Sabdono. Sangat enak sekali kata-katanya menyempurnakan itu. Mololomoro hamunon lek kamu tuh 1.000, 2.000, 500, ya asal $1 warna kami siap. Ada juga bajarnya, ada kartu nama yang bisa kami nanti bagi kalau mau mengirim lebih. Terima kasih kepada kita semuanya. Semoga kehadiran kami firman ini membawa sukacita dan berkat bagi kita. Amin. Martangyak kita. Moliate Tuhan. Di balga di holong ni roham di persauran nami di minggu na pinarbadiamon di pacokokoko hami Tuhan doho na posom na niuluan niamang padita donda boru majutak naksudi full timer do situa do calon do akat calon pelayan rap doho sudah samula sekolah minggu na bajar da poso ama ina do akan na matua di tonga-tonga di garejo di patogu horohan nami Tuhan. Asa sudeha mele Tuhan majodohan namin na mulak jala unang adong sada pesyak kami namago Tuhan na binain ni Portibion. Nung atung bagas di paingot to hami tarlumobi tuakan na toras na mabuanan na kanon tardidi unang mago danaki Tuhan siyan labong nasida lao manadaho aleko perhitiammu among na do inong na mamudai geleng nai asa gabi anak si parbagaw ni haduan di huria di bangso nami naksongoni di Portibion nung nga ditangyok ko Tuhan akatiting mamasu-masu mo di akatiting naung masa doho songoni si pamasaw ni huriamon sudah ka keluarga seorang akadadanak Tuhan pasu-pasu madadanakin ng inong na ng among na si burmagodang danaki alituan hipas daw siya panay na hiton jala sikop bahinom mungolo niya kanatoras tuaka ari na mangihut rapdohot akaruas na marsahit say malum ma akka na marsahit Tuhan binain ni balga ni wasom do kolong ni rohami Tuhan songoni akka na marhabot ni roha say homa na mga puli akka poparan na do keluarga na ditadikon songoni Tuhan nang nasida nanaing marlas ni roha pasadaw kolong pajoncok pardonga saripeo pasu-pasu ma sakap nasida tulus mardala do denggan songoni nang aka program ni sikola minggu ama ina lansia do ulaw niya kaparhalado di resort di huria do di distrik
Asiroham sude ulau ni komardala lau tau pasangapon doh puji-pujian ni guarmu nabadiai. Jala tabahom ma nang las ni roha dia kena marulang tahun unak kolan ari alikot tabba haporsiona tabba gogona tabba ulaun na Tuhan lau pasangapok ko di bagasan uluna. Molate Tuhan di parsaurat namyon di tongoson aposomo pacupang dak nasida saluhutna manang namulak pehamin non mardomu sirang siag garejon homa na mga ramoti daging doktor dinami saluhutna. Di bagasan guarmi Tuhan martangyak kami Tuhan. Amin. Mari dehita laus tapasahat peliata.
Saimula, honang raja langit, anada honua, holang sia tua, oh berjalan mulak maho. Saimula, nasini taleleng, sai magopuroha, ai godang dosa. Oh berjalan mulak maho. Mulak maho. Nuai saha mahita tu ulaun padidion nabadia. Maride mahita sen nomor 146 ayat sada saha tu ayat 2 jongjong ma hamusudi aka natoras nida danakon. Oh Jesus nai terdiri do poso sai maliki luhut manjalo. Di buana turasna nasida meduson, ainai pasatuna tuhudat danaku. Martangi yang mahita. Ale amanami nadi banua gijang narodo hami tujolom mabuan akadak danakon. Asi maroham jalo manasida gabe anakonmu. Pasu-pasu jala pargogoi manasida mangeahi hangoluan sogot. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Atong hamu akadongan nama buan dak danak sididionon tangi ho kamu maha tani Tuhan Yesus. Lao mahamu tu liat portibion nin nama dok akasisiana. Pudai hamu masa luhut bangso. Diri hamu manasida tu bagasan goar ni debata ama doho anak doho todi porbadia. Ajari hamu manasida mangaradoti saluhut nahutonahoni tu hamu. Jala ingot ma sai nadong anakku dohamu ganup ari rasi rasa roh ajal ni hasianganon. Manangise na porsea doho nididi dapotan hangoluan. Alay naso porsea hona uhum sogot. Tangi ho kamu ma doho hata natar surat di surat ni si Markus. Adong ma akan nama buan dak danak tu Tuhan Yesus asa di jama. Alay dipicang akasisianima nama buani. Jadi dung diida Tuhan Yesus gi sogo marohana di dokma. Luas samu akadak danaki rotuau. Unang orai hamu nasida. Ai di akasi songonido harajaon ni debata. Natutudo nahudokot tuhamu. Manang isepe anggo sosongon dak danak ibana majalo harajaon ni debata. Dang bongot ibana tusi. Dungi di haul ma akadak danaki.
dia peho matangan na tu nasida mamasu-masu nasida. Atong hati dako kamu majolo hapor siautai. Atong alusihamu mahata na husukut tonon na parjolo di pangidohamu nuaheng didion akada danakon tu bagasan ni na hinahaporseaan muna paduahon beha naolodohamu mamodai anakon munaon asa diboto jala dihuton nasida hatani debata patoluhon. Naolodohamu marsuru nasida tu gareja doho tu parguruan ni huria protestan. Asa gabe ruas na mangolu nasida di Tuhan Yesus Kristus. Atong tapasahat manasida tu debata marhite-hite padidion nabadiay. Roma sada-sada keluarga. Ale Gianna Legra Mutiara Pasaribu Hudi di maho tu bagasan goarni de bata ama doho tu bagasan goarni anak na Tuhan Yesus Kristus doho tu bagasan goarni tod di porbadia amin. Sai diramoti Tuhan debata maho di habo banget mon tu bagasan harajau ni debata rodi saliling ni liling na. Amin. Ale Shalom Emery Hasian Sitorus. Hudi di maho tu bagasan goarni de bata ama. Doho tu bagasan goarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Doho tu bagasan goarni tod di porbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan de bata maho di habo bongot mon tu bagasan harajau ni de bata rodi saleleng di leleng na. Amin.
Ale Gamaliel Feliciano Bramantio Stimamora. Hudi di maho tu bagasan gowarni de bata ama. Doh tu bagasan gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Doh tu bagasan gowarni tot di porbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan de bata maho di habobongotmon tu bagasan harajaon di debata ro di saleleng di lelengna. Amin. Geser lagi ama? Ya. Pegang biar Inang yang pegang. Ya. Nah, gitu ya. Ale Kaliana Marcela Hutagalung. Hudi di maho tu bagasan gowarni de bata ama. Doho tu bagasan gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Doho tu bagasan gowarni tot di porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan debata maho di habo bongotmon tu bagasan harajaon di debata ro di saleleng ni lelengna. Amin. Ale Jemima Yovela Loisa Simamora. Hudi di maho tu bagasan gowarni de bata ama. Do tu bagasan gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan gowarni tot di porbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan debata maho di habobo ngotmon tu bagasan harajaon di debata ro di saleleng di lelengna. Amin. Silakan. Marputo. Martangi yang Mahita. Ale Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami nungahu pasatami akadak danakot tuho jala di jakokodo nasida gabi anakonmu marhite-hite padidion nabadiai asa masuk tuhurian ni halak Kristen nasida di tanoon jala gabi panean di hangoluan nasaliling nililingna. Asi maroham doho di akan natoras nidak danakon sai pargogoi jala ajari manasida menogu-nogu dak danakon tuho asarap nasida taruli di aka arta di harajaunmu. Amin. Rimahita jongjong marid demahita.
tatang yako mapiliata. Ale de bata amanami na di banwa gijang. Hodo harorwan ni saluhut silehon-lehon na ding gado nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat tami masyan na nilomi tuhami pilihan nami tuho. Sa itsalo may gabi uap na husus di jolom. Paso-paso majalaramoti asahu parhasya kami pilihanon. Pati bulok karajommu di tonga-tonga di huria mendok di Portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalam utadhami godang ni silelomi tuhami. Asalam girgir hami mandok molate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale ama namin na di banwa kijang. Se pinarbadia magwarmo. Se Roma harajom. Se sao maloman ni roham di banwa tongosongan na di banwa kijang. Leho matuhamin sedan hanguluwa siya pari. Se sama dosa namin songopen sa namin di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami tugi tu pangujunan. Palua mahami siyan pangako. Di pasu-pasu jala di ramuti Tuhan di batamaho. Di sodako Tuhan di batamohi na tuho jala asima rohana midaho. Di depak ko Tuhan di batamohi na tuho. Jala di pasor hom madamena tutot tim. Horas madihita. Moliati maditu hata nungadenggan parmingguon doho padidion tua kadak danak mardalan. Diamu amang inang ala rodo tamutas yan HKBP si Soma. Alani tabigay maed de nasida. Laos talehoma pangrupiota amang inang. Jala di luar adong do di parade bazar. Laos tabuat mak. Dalan mangurupi nasida. Jolo maret de matong nasida molo di luar arong doa ka inata nalaho melayani hita di namanuhor aka bahan bazar na binuan nasida. Songoni maamanginang horas madita sude. Ya, satu lagu yang sangat betul-betul boleh menguatkan kita tadi dalam khotbah dan mengingatkan kita. Kita semua dari Sisoma maju ke depan. Si tua, istri saya pendeta Yobel, inang diakones kita bawah sini. Kami juga punya kartu nama. Oke, maju kita. Boleh. Walaupun saya nggak pintar nyanyi, mudah-mudahan bisa. Walaupun nyanyinya sama-sama yang asli. Nungarademe inganaku haduan diadaran dalomaki masayuli Tuhan
tado panondangi di surga nasonangani tusido ramula amin. Kalau boleh dikuatkan sedikit lagi. Olan lamar adik beha Tapasahat ma panguribeot ta amang inang. sitongan Maceulido suarani amak paditata. Pagale tarotoki nang tarotokli dame gaturene tu sape nasosa betahe panonggor pedere jala bibi namangunjungi hanguluani bostang madahingali jaladang marhosabe nang tundi petopas tuhan moan salelengai rimangi di bagas rohami juntu dia mulako ati Tuhan susaan naso marujungi panonda so adong disi nang bintang peso adabe dirura partangisan naholomi alay dungaradebe inganak Tuhaduan diadaran nalomaki masayuli Tuhan tado panondangi di surga hasonangani tusido ramula hamibe. Makasih banyak Inang. Molate godang. Molate godang. Iya. Iya molate godang Inang. Molate godang. Banyak Inang. Ikon rarane sadarion manang hadua ujuni pardalaki nang pardalami tungi sepe sobo siring dalan hamateani alehamu nama lasrohai nalalam diha bortibioni basuda hamoraoni padirgak bohimi marlaba betae rimangi bagas rohami tuntu dia mulako ati Tuhan susah naso marujuni manonda so adong bisi
bisa